Huijak kokthumni bisingtwi Excise tang bidingni bwkhaktwi pha salo Gorakhapasti amchaio nairutuna ongkhorwi malkhung khobwi lakh lakh rang morokni biliti chuwak romkha, phiya malkhung mothornai khobwi logi tongnai yakchu kharwi yokkha. Hasteo police ni logi logi Excise tang bidingni bwkhaktwibo raida chayatwi phekjaknai manwi nairutuna ongkhorwi kaham bwthaino manwi tongo. Pha salo Excise tang bidingni thani koktwma phaikha Agartala ni Hejamara bwkhak TR0IY 1682 number ni khungsa Bolero Canter malkhung biliti chuwak twlangwi thangwi tongo. Koktwma manwi Excise tang bidingni bwkhaktwi kwrwktham thaio kasukha tei Gorakhapasti amchaio thangkheno malkhungno romkha, phiya malkhung mothornai tei logi tongnai kharwi yokkha. Malkhungno Excise tang bidingo tubui phaijakha. Malkhungo biliti chuwak tei beer mankha. Hatio aborokni rang morok kauno khok sarai sarini slai phano kwbang hwnwi sakha Excise tang bidingni Inspector Soton Dewan. সকালবেলায় খবর পাইছিলাম যে 8:30টার দিকে যে একটা এমন বেআইনি মজুত গাড়ি মানে মোহনপুরের দিকে যাইতে পারে, হেজামারার দিকে। সে অনুযায়ী আমরা স্টাফ সহ আমরা সবাই তিন ধাপে আমরা মানে পয়েন্ট করছি। একটা পয়েন্ট গুরখা বস্তি, যেখানে ট্রাফিক পুলিশের এই জায়গাটার মধ্যে। তারপরে ওইখানে গিয়া আমরা সাকসেস হয়েছি, প্রথম পয়েন্টে আমরা সাকসেস হয়েছি। এখানে ট্রাফিক পুলিশ ছিল, আমরা লগেও আছেন ট্রাফিক পুলিশ অনেক, তারা আমরা হেল্প করছেন। হেল্প করার পর আমরা গাড়িটা আটক করছি, কিন্তু গাড়ির ড্রাইভাররা তখন মানে যেহেতু রানিং গাড়ি ধরাটা বিরাট কষ্টের ব্যাপার, তবু আমরা আটকানোর পর গাড়ি ড্রাইভারটা বাইকে গেছে, বাইকে যাওয়ার পর আর অ্যাসিস্ট্যান্টটাও বাইকে গেছে। তো এটা আমরা যতটুকু জানছি এটা হেজামারার গাড়ি। তো আমরা গাড়িটা আমরা দেখছি কি অবস্থা। আর তন্ময়, আমাদের স্টাফ একজন তন্ময় আচার্য একটু আহত হয়েছে, তারা মানে একটা লিভার, হ্যাঁ, লিভার দিয়ে আঘাত করছে আর কি। এই হলো গিয়ে আমাদের মানে কতটুকু, মানে কত টাকার মতো ধরো? এখানে আমরা এখনো হিসাব করছি না, তবে কেস হিসেবে মানে এখানে 7 কেস বিলাতি, 7 কেস, একটা কেসের মধ্যে তো 48টা করে থাকে বোতল, যদি এটা ছোট বোতল হয়ে থাকে, আর বড় বোতল হলে 12টা থাকে, আর মাঝারি হলে 24 বোতল থাকে। এখানে আইএমএফএল পাওয়া গেছে 7 case, beer can পাওয়া গেছে 34 কেস, আর বিয়ার 650 এমএল পাওয়া গেছে 15 কেস। বাজার মূল্য কত হইব আনুমানিক? লাখ খানেক টাকার উপরে তো হইব অবশ্যই, অবভিয়াসলি। আপনার নামটা? সনদ দেওয়ান, Senior Inspector Excise, West Tripura District. Agartala aglini simi choyawi no o malkhung raida chayatwi Hejamara o chuwak twlangwi tongo. Aborok police kaham kheno sawi mano, phiya samung mungsa khaya. Tabuk khe huijak kokthumni bisingtwi police ni bukhukni chamung segwi nakha Excise tang bedek phekjaknai manwi romwi.